Karbi Students Association Bokajan District Committee tumpen kedam tang phai kuni ni phai crazy bomtar ni anar lopor phai ke thomapor hanjang lang solong isi r6 jet pen pherang ke mai ke phapot KSA BDC amai phura joing leng pen kaninje pon ke non section 7 along amen kiklang kle KSA BDC tumpen komentu neta chedon dun e athe lake ahok pet kali lasi lake kangsai katar lip donangji pusi ningje tangte non alang litum kaninje lamle arjupon sina Ladakh SK Mondor Aero Atum Kechok Che Penajok Ladakh Alang Tum Apuriar Madangte La Lang Kupalo Long Mukrang Timung Son of Lang Tuk Timung Lake SK Hegloro Lasi Alang Li Pota Anumbor La Puson Hello Serial number Blanke 136 Pota number 37 Dak number 37 Lapen 0.0315 Lasos jalang letum asupo mensi cipidun lasi alang letum kunaja ko mensi Ladakh kupelo enu ensialong letung stabi amen nga cipidun lo Ladakh alang letum kicok cet happy lasi alang letum hasta men letum kesan tapi pinakoko lapen akidang sot pulang te letum high korang along hasta men letum labang so kesa bangke fal dam nang kokko latum poisa phansi mate poisa mek alang tum ki theklong lok pen ajok la forline pon krong la mek lana bangke resident pusi bonai lo setame ihi arep lapen ihi arep abang lana bangke aram ajok lapen kupelo NC side lang lasi alang tum ki klema bangke chokche hektik khangjang lo aposinel tum alang tum phan sodak pen kachesong tami teng ponang kokko Bokajan pen ananterang Karbi Anglong live